Tahukah kamu, etika batuk sangatlah penting untuk kesehatan bersama. Yuk kita lihat bersama perbedaan antara batuk ringan dan tanpa etika. Halo teman-teman, kalau kita batuk atau bersin, jangan lupa tutup mulut pakai tisu atau tutup mulut dengan lengan bagian luar. Kalau pakai tisu, langsung buang ke tempat sampah ya. Lalu cuci tangan dengan 6 langkah menggunakan hand sanitizer atau cairan antiseptik yang berbasis alkohol. Bahagia bagi aku cukup sederhana, tak terhingga sekalipun harta dan tahta tak sanggup membayarnya. Bercanda dan tertawa, berbagi apa saja yang ada. Jika sedang sakit, sebaiknya menggunakan masker agar tidak menularkan ke orang lain. Etika batuk itu sangat penting untuk kesehatan kita bersama. Etika batuk itu sederhana, tetapi berdampak besar. Mari kita jadi pribadi yang peduli, mulai dari kita sendiri. Kita nggak tahu siapa yang rentan di antara kita. Jadi, jika batuk, batuklah dengan etika. Jaga dirimu dan jaga sekitarmu. Etika batuk bukan hanya suatu kebiasaan, namun itu suatu bentuk kepedulian. Mulai dari diri sendiri untuk melindungi orang lain. Batuk itu manusiawi, tapi etika itu tanggung jawab.